Үтүө күнүнэн! Улуустааҕы киин библиотека юбилейдаах суруйааччылар диэн аналлаах таһаарыытыгар бүгүн поэт, тылбаасчыт Степан Иванович Тимофеев 100 сааһын бэлиэтээн кини олоҕун, айар үлэтин туһунан кыратык кэпсиэхпит. Степан Иванович Тимофеев Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэрии кыттыылааҕа, Саха АССР культуратын үтүөлээх үлэһитэ, уйаҕас тыллаах лирик-поэт, дьоҕурдаах тылбаасчыт, күлэр-салар сатирик, сүүһүнэн кинигэлэр редактордара, кини айымньылара нуучча, туркмен, бурят, киргиз, эвен тылынан тылбаастаммыттара. Поэзия эйгэтигэр сүүрбэччэ кинигэлээх. Степан Иванович Тимофеев Мэҥэ Хаҥалас оройуонугар Бастакы Моорук нэһилиэгэр 1921 сыллаахха 97 күнүгэр төрөөбүтэ. Оскуола кэнниттэн Якутскайдааҕы культурнай-сырдатар оскуолаҕа үөрэнэн библиотекарь идэтин ылбыта. Онтон салгыы 1904 сыллаахха Ленинградка Николай Островскай аатынан театральнай институтка үөрэнэ сырыттаҕына, Аҕа дойдуну көмүскүүр сэрии саҕаламмыта. Онон оскуола ыскамыайатыттан кэриэтэ сэрии бастакы күннэриттэн саллаат буолан, фашистскай сэриилэр Ленинград төгүрүктээһиниттэн Ленинград куораты көмүскэспитэ. Кини 1996 сыллаахха Сахатын сиригэр төннүбүтэ. Үлэтин кинискэтигэр икки эрэ бэлиэ баар. Сэрии кэнниттэн Саха сиринээҕи кинигэ издательствотыгар корректорынан үлэлии киирдэ уонна уус-уран литература редакторынан үлэтин түмүктээн пенсия таҕыста диэн. Кинини киһи быһыытынан аҕыйах саҥалаах, бүгүрү үлэһит уонна олус чиэһинэй киһи этэ диэн ахталлар. Кини биһиги эйэ Кинини биһи эйэ-дьол диэн ырыатынан чугастык билэбит. Сэрии буолбатын, хаан тохтубатын, сирэм күөх сиргэ, өрүү чэлгийэ, үүнэ чэчирии турдун күн сирэ. Эһиги улуу үлэҕитигэр мин кыракый үлэм баарын, эйэ охсуһуу да күннэригэр доҕотторум умнумаарыҥ диэн поэт тылларынан бүгүҥҥү иһитиннэриибитин түмүктүүбүт. Степан Тимофеев суруйан хаалларбыт хоһооннорун ылын, ааҕын, сэргээҥ диэн ыҥырабыт.